Yeye mwine udi upingila hatari. Dimue dia Kasai wateleja kuimbe. Wanambila kwenu nganji kukuimba. Dimue dia Kasai kena muabe. Bana betu nwatelejai. Grand Kasai nwandonda bilenga. Bana betu nwatelejai. Bana betu nwatelejai. Bali mubulama mulimo nwatelejai. Bali mani bakaji nwatelejai. Bana ni bakola nwatelejai. Bana betu nwatelejai. Teleja tunambila tungili kuli mulenga. Bana betu nwatelejai. Bana betu wayateleja tunambila tungili kuli mulenga. Wali tungajetu mwetu mulenga Mungu Kasai wewe. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kasaï. Mesdames et messieurs, bonjour. Vous êtes sur euh, la chaîne Dibwe Diakasai. Je ne suis pas dans l'avion, je suis dans un bus. Le bus euh, que le chairman Mutombo Dikembe a envoyé en Mbujimayi pour aider les élèves de son école. Je, si j'interviens ici, c'est pour vous faire voir que il a dit, il a fait. C'est un Congolais et c'est un Kassaïen. Il a pensé que rester ici, c'est pas toujours bien. Ici ou aux États-Unis, je peux aussi rentrer chez nous dans ma ville, dans ma province. On s'est longtemps moqué de ma province parce qu'il n'y a pas d'école. On s'est moqué de, mon, de, de, de ma province parce qu'il n'y a pas d'infrastructure. Je peux rentrer aussi chez nous et faire quelque chose. C'est comme ça qu'il est venu. Et c'est comme ça qu'il est en train de réaliser ses exploits. Et c'est comme ça qu'il est en train de faire des choses que les autres pensaient que c'était impossible au Kasaï oriental et en Mbujimayi. Aujourd'hui, nous avons ces, ces bus. Il y a beaucoup. Hein? C'est pour les élèves de son école. C'est pas pour le gouvernement ou c'est pour les, la province. C'est pour les élèves de son école. C'est vraiment une initiative qui peut pousser les autres Kassaïens à suivre les mêmes pas. Il a construit cette école à une distance de 15 km de la ville de Mbujimayi, à Chibombo. Là où on lui avait donné les terres pour la construction, pour quelqu'un d'autre, il allait dire, mais non, c'est dans la brousse, comment on peut me, me donner cet endroit pour construire, etc. Mais lui n'a pas vu ça. Il s'est fait un leader, parce qu'un leader ne voit pas les noirs. Ou quelqu'un, quand il a une vision, il a un objectif, il ne voit pas les, les côtés négatifs. Il regarde dans la direction, la, la, la plus bonne direction. Il est allé là-bas à Chibombo. Il a construit l'école. C'était comme une blague. Et ça ne va pas se terminer, etc. Aujourd'hui, l'école est terminée. Les enfants étudient depuis le, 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 le mois d'octobre. Jusque maintenant, les enfants sont là en train d'étudier. Mais il louait les bus de la place pour amener les enfants à l'école. Parce que vous alliez vous demander, mais il est à 15 km, comment les enfants de Mbujimayi arrivent là-bas? Si les enfants n'effectuaient pas les pieds. Les enfants, on les transportait par le bus que lui-même avait réquisitionné et il louait ça pour les élèves de son école. Et chose étonnante dans tout ça, Mutombo Dikembe a fait que cette école, dans cette première année, les élèves puissent étudier gratuitement. Je dis bien gratuitement. Avec tout ce que vous voyez comme dépenses, etc. Les enfants de son école, Samuel Mutombo Dikembe, étudient gratuitement. Les matins, les enfants sont euh, remorqués de chez eux vers l'école. Quand ils arrivent à l'école, ils ne passent pas euh, en classe directement. Ils vont d'abord manger, déjeuner le matin. À, midi, à, à la récréation, ils mangent. À 12 heures, ils mangent. Et les uniformes, les, les, les outils, les fournitures scolaires, c'est lui-même qui a supporté tout ça. Voilà quelqu'un qui a l'amour de sa patrie. Quelqu'un qui a l'amour de sa province. Tu te dis Kassaïen, c'est bien, mais qu'est-ce que tu as déjà fait pour le Kasaï oriental? Tu, tu te gênes, tu te sens mal lorsqu'on insulte, lorsqu'on injurie les Kasaï. Mais qu'est-ce que tu fais pour que ces injures-là prennent fin un jour? Tu te sens mal lorsque l'on insulte le président de la République, lorsqu'on insulte telle ou telle autre personne. Mais vous, en tant que Kassaïen, qu'avez-vous fait pour mettre fin à tout ce que les gens racontent? Tous les commérages là, qu'est-ce que vous avez fait? La meilleure façon de mettre fin aux injures, la meilleure façon de mettre fin à, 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 à la moquerie, c'est de prendre la décision pour développer la ville de Mbujimayi. C'est de prendre la décision pour que vous puissiez aussi vous occuper dans un secteur ou une autre, un autre plutôt. Ndi muena Kasai, très bien. Kadi udi muena Kasai, tshikadi muenji ku bua Kasai keba tshi. Adi bamba ne non ku Kasai ngu tshisuku. Bantu abu batuambe. Adi bamba ne ku Kasai kakuena njila, kakuena machine, kakuena eh, bantu abu badi batuamba. Kadi tshikadi koku hebe muenze buine bua kuetu aku ntshinyi? Tangila muanenu mushindu udi muenze. Tangila biso eu musu misu misumbila bana balongi ba mu ekole. Initiative privee. Kadi tuetu tudi bajinga anu bua ne bionsu Tshisekedi enze katshia washala president enze yeye bionsu ale bamumona wenda wibaka ebi ebi wenda wenza ebi bakuabu balomba to ni mfranga ku lubanza ni ku lubanza bamumone enze yeye bionsu tout tout c'est president de la république est ce que nansha mu Mputu ne basoma president tout enze malu onso non il y a des initiatives privées. Par exemple cette initiative katshiena tshienza kuku beauté paudi kukuleja kukupeba bana bantu bamba ne tangila kuetu ekole udi kuetu. Tangila bisi idi bana bendela mu mashinyi kuetu kumbelu, si bidi bienza ku disanka. Kadi hamutu ha yeye kuikala nkayende, wewe pebe sudi mua kumuapuye ne mua kuikala babidi anyi basatu numuapuye buani anyi wewe ubuele hebe mu webe mushindu ukebe pebe tshiebe tshiudi mua kuenza bua ne bana balongi bamone mushindu wa kuya kumpala. Amoto kushadila mu ekole udi mua kuenza supermarché parce que mu Mbuji Mayi kamuena supermarché to. Bana benu badi badia mampa mabi. Bana benu badi bapanga muaba ya kudia, ikala badi basamba bifoide ne bikuabu ne bikuabu parce qu'ils se débrouillent avec les moyens de bord. Kadi wewe mua tamu initiative parce que ce n'est pas l'argent qui manque aux Kasaïens, mais c'est l'amour qui manque les Kasaïens. C'est pas l'argent qui vous manque, c'est l'amour, c'est juste l'amour. Les Kasaïens ne s'aiment pas, les Kasaïens n'aiment pas chez eux. Mais avec Dibwe de Kasaï, nous continuons toujours à toquer, à percer, à aller de l'avant jusqu'à ce que vous, les derniers, vous puissiez prendre la décision. Parce que ceux qui ont compris notre message depuis un an et demi maintenant, ils sont en train de prendre de bonnes décisions. Mutombo Dikembe ki muamba buanyi to, muaba undi eu nunku eu koma badi ekole ndi ngasa muimpa wa million ya bungi ya dollar badi banteke mu 15 km ne tshimenga tshia Mbuji-Mayi. Il n'a pas dit ça. Il est allé là dans la brousse construire cette école qui fait maintenant la fierté du Congo. Il a construit l'école et au jour d'aujourd'hui, c'est tous les Congolais qui sont fiers et c'est tous les Kasaïens qui sont fiers. Mais il est allé loin. Mais tout près ici, HPMKO, mu Mbuji-Mayi, mu commune wa Bipemba, kudi mpangu tudi tupana. Kudi mpangu we mutubikila, kudi mpangu tudi tupana. Udi umvu mutu wa kuambila non, vous m'avez envoyé trop loin. Mama mukwabu mumbikila nanko, vous m'avez envoyé trop loin. Trop loin là c'est où? Parce que Mutombo adi ufika pa PMKO. Udi ubangila muaba au, bua kufika muabu di ekole c'est il y a 15 km. Kadi kuonso aku kukadi bantu jusqu'à de muto de PMKO jusque là où il y a l'école, c'est 15 km. Kuonso aku bantu badi benda badi basumba mpangu badi munkatshi mua diasu kuine kuntu kuonso aku. Kadi umunu faites-vous de l'idée. J'ai beaucoup aimé les Saoudiens, hein? Nos frères ba mu Arabie Saoudite. Tangila mudibu bibaka bimenga biabu mu mu lusenga. Selon ba ingénieurs kabatu bibaka mu lusenga to. Kadi avec la nouvelle technologie mu lusenga mbibaka nzubu minenanenala mu muntu amu. Tangila mbibaka to ne mu mayi, les grands hotels mbibaka mu mayi, bibaka nzubu. Mbua kuamba bua ne kakuena tshintu tshidi mua kukolela muntu to. Muaba udi muntu uya ne meji a kulongolola, ne meji a kulubulula, udi wasa, udi wenza, udi ulubulula tshia bushuwa, ne bantu badi babanga dimulonda muina muaba bua kuasa abu tout autour. Lelo nenu baye ku muaba udi ekolo wa Mutombo Dikembe, sinyi nusangana ne aba aba mbasumba mpangu, aba mbasumba mpangu, bantu bapita bapita bapita. A partir ya HPMK o toni kwa Mutombo Dikembe 15 km, bantu mbahita bahita basumba mpangu. Qui a fait que benzi tshintu atshienzeka? C'est lui. Parce qu'il n'a pas, il s'est pas gêné, il s'est pas découragé parce qu'on l'a envoyé à 15 km de Mbuji-Mayi. Il est allé, il l'a fait. Aujourd'hui, l'endroit est devenu presque un centre. Muaba wonso udi wewe usanganibua, enza bua ne pikala centre. Muaba wonso udi wewe, enza bua ne muaba au ikala muimpa ne uye mutangila kumpala. No bana betu badi besoin ne mpaya HPMKO itshidi koku. Luaku sumba lupangu. Asa pebe supermarché, asa pebe ecole, asa pebe tshinyi ntshintu kayi tshidi tshiakaja kuetu. Amuta wewe kuinjila anu bua ne bionso president enze. Eh, 14 millions ba détourner. Eh, kelekele mbeze. Mais vous en tant que privé, quelles sont vos propres initiatives bua kuaider kuetu? Bana betu aluja meji kuetu. Ntshidi koku tutshidi tuenza tour nyi bisa. Bua tuleje bantu bakuabu ba mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi bua ne rien n'est perdu, nous pouvons encore améliorer, nous pouvons encore changer l'image de chez nous. Merci. Je suis avec vous. Bana betu, bu mushindu nga mvua mumanye kuakula mvua munda mua mashinyi, tudi banyunguluka ne bise eyi mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi tshijima too tutueku tutueku bua kumona mushindu wa kuleja bantu ne monayi Tshilejilu tshia muanetu udi mulue kuenza ku muanda muanda muetu munemu mu Kasaï mualabale. Ndi muaba eu ne tatu mukuabu nyi muele tumue tunkonko bua amone mushindu wa kuandamuna bua nyi numvue nyi tshidi muvue kuenza mu bulelela ntshingambi anyi mbitapuluka bise nya bende ya bakatu bakuabu anyi mbitapuluka. Misangu mikuabu si nuvua mua kuamba nyi meme ndi mua kala ngamba mvante muntu kadi yeya tumvue nyi udi nganyi. Papa wetu awu. Wetu awu. Dina nganyi? Meme ndi Mpoyi Lungana Jacques. Udi Nganyi mu Fondation Mutombo Dikemba? Ndi muntu habwihi ni Mutombo Dikemba, mufidi wa ngenyi habwihi nenda et puis mulondolodi wa malu adi atangila mfranga ya ku depenser ya bintu bionso bidi wenza mune mu Kasaï oui. Bise eyi nyenda anyi nya bende? Bualu tumvu bantu kwa bende bela mbila teleja bise yetu yalu, bise yetu ya nya Mutombo anyi nya muntu wa tshianana? Bise nya Fondation Mutombo Dikembe, nya Fondation Mutombo Dikembe misumba ku Kinshasa mu societe Tata Zaira qui est une societe de vente de vehicules à Kinshasa, misumba yonso kudi Fondation Mutombo Dikembe pour l'ecole utudi bashisha ku Mbuji-Mayi anyi udi fondation muashisha ku Mbuji-Mayi babikila ne Samuel Mutombo Institute. D'accord. Bise yalu mu Mbuji-Mayi to bena mu Mbuji-Mayi bala badi bayimonyi dika dinena diudi pebe wewe bu muena Kasai anu wewe muamba ne udi nansha muntu wa ku Burundi anyi udi muntu nansha wa ku Kenya. Kasi ngela meji ne udi wa ku Kasai si momo. Diyi kayi diudi wambila bana benu? Oui, meme ndi muntu wa mu Kasai, wa mu Mbuji-Mayi, bien entendu. Très bien. Bami udi mulonga mu eta panyi pe? École d'application Mulemba. Mulemba, Institut Mulemba, école d'application. Udi bantu wa munemu emuso. Mulonga première promotion wa mu EDAP, bua kuheta diplôme d'état. Chibiko musombela ku Mputu. Ah non, musombela ku Kinshasa kundi ngenzela midimu yanyi mikuabu yonso. Balekela Kasai. To, meme ndi nzubu mu Kasai mu Mbuji-Mayi. Ah, wewe udi quand même ni nzubu? Mwimpa mwasa tout près ici. Là, Deuxième avenue après résidence présidentielle ici. Ah, un exemple moi là bani mwimpa mutambe. Depuis des années. Ah, ah, Et puis Oui, exactement, oui. Avenue Kasengulu. Oui. Ah, un exemple mwimpa bua muena Kasai bonso mujalama. Ndi muena Kasai, ndi muena Kasai très bien. Utu ni nzubu wanyi. Utu ni luhangu wanyi. Kuena nalu to. Twamonyi balombodi balua munemuemu aba balua aba balua bantu benda bakeba miaba ya kulala. To muena Kasai muimpa. Tshilejilu tshia Mutombo Dikembe etshi anyi nkala ndi mudiimplique corps et ame mu bintu bia Mutombo Dikembe c'est parce que c'est un exemple à suivre. Udi muenza anu bu muntu udi wapuye dibue dia Kasai parce que dibue dia Kasai nous prenons le développement et la conscience parce que tshidi tshishipa muluba tshidi tshishipa muluba nconscience. Muluba yeye muhetulula anu conscience wende ni tuakaji kuetu ni tulengeshi parce que Mutombo Dikembe tshiena ngela ndi ngela meji bua ni utu musombele pende mu Mbuji-Mayi. Non, mutu musombele ku Amerique, ku Atlanta, mu eta wa Georgie ou Georgia. Donc uh-huh. Musombele. Muntu wa musimu udi ba Kasaï bakuabu. Aucun problème wenda to mutu mukene wenza bintu par rapport wa ba Kasaï bakuabu to udi wenza bintu ni moyo wenda mujima. Etshidi ujinga kuenza udi utshienza. Muenzeja hopital munene ku Kinshasa. Hopital muikala ufila midimu kudi bantu ba bungi wondoha bantu. Umue wa ku hopitaux minene ya mu ditunga dietu. Wangatshi dihangadika dia kulua kuenza kalasa ka kimpa mu Kasai Oriental kadi mu njila utudi tuyila ku Kananga, njila wa ku Tshibombo eu, kalasa moderne. Muenzeja kalasa aku ne muoyo mujima, kena wenzeja ne bualu udi ukeba bua kuikala bamu comparer ne bakuabu bantu to. Muenze ne muoyo mujima. Je crois ukadi muandamuna ku lukonko alu yeye nkayenda. Umuambile ne, aba bonso badi ne dijinga dia kuenza tshintu tshimpe munemu, balua benza kabindidi ne bikale ne mfranga ya bungi to. Muntu yonso udi mua kulua kuenza tshiende tshintu nansha tshikese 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 bua tuetu kuyisha. Bua mumvue bantu aba badi ku Mputu adi bakula ne tualukila Kasai baleje ne too kudi buloji. Kudi ebi nyebi havu mulua mualukila nyi nteta ku mikolu. Ah, aya mbintu bienu binu nulonda bia mu njila. Mu Kasai katutu tubilonda to ku Mputu. Bia mu njila ku Mputu tetu bonso aba tudi baya ku Mputu. Meme ndi muenda mu misoko ya bungi presque ya bulaba bujima ebu. Ntu ngalukila nansha ntu ndala ndi ndota nu Mbujimayi eu. Udi mumvua? Alors ntshitu ne buowa bua ne oh kudi ku Mbujimayi kudi buloji tout ça ça ne veut rien dire. Udi mumvua? Tshintu tshionso tshidi bantu benza mu vie tshidi tshikengela anu mudimu ne meji mimpe. Biashadi ebi mbia kuakula tshianana, bia bufuba anyi bia kulekelela. Muaba udi muasa ekola wa nanku hakavua bantu bakuabu anyi yeye ki kavua ekola mikuabu to? To, kavua ekola mikuabu. Yeye ki wa kumpala kudi bansha. Yeye ki wa kumpala. Diba diavuyemu ne projet wanyi musua kuenza ekole mu Mbuji-Mayi bua kuambuluisha bantu ba mu Mbuji-Mayi kufila ekole muhia-muhia muikala ne bulongolodi bukumbana bua modernite. Yeye kuamba ne bamuleja muaba ki gouverneur wa tshikondo atshi kuya netu kumuleja muaba au ki tetu kuashilaho kalasa. Anyi muele wa ki tshianana to, bualu bua kudi bantu badi bindila bobu anu bua ne ndua nsumba mu quartier kakadi equipe, equipe signifie bantu ba bungi bakadi base ale meme panyi tshishi kuasa muaba au non, dans la vie il faut etre leader wasa bua ne bakuabu bakulonde. Lelu washi mua lusangu a tshibombo. Tshibombu muaba udi muasa ekole ne Mbuji Mayi n'distance ya environ 15 kilometres. Kadi muaba au wewe mubangile anu ha PMKO too ne kudi yaku, bantu badi muaba mbimbimbi benda basumba mpindieu bisuku bionso abi mua kuasa nzubu. Bena Kasai tutabalayi, katushadi bindila anu bua bionso babienza anu kudi Tshisekedi. Tshisekedi enze biye bionso ne ba ministre bende, dossier mipite bungi too. Problème wa developpement wa Kasai c'est vous. C'est nous. Kasaïen ye kayenda mwimba ni non twakaje kwetu il va le faire. Aujourd'hui c'est une fierté bisi nyo yeyi. Avant bi mbwaske kalasa mbaka kangolo mu octobre tuvu wo diba dia a rentrée scolaire mu novembre no follow tuvu wo diba dia rentrée scolaire. Bana parce que mbasombela munkatshi mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi bakuabu badi ntanta milepa dans sa poche uvua mu disposer makuta bua ne bikala ba louer bus ya munemu yambula bana ituala kuntu aku chaque jour c'est ce qui se passe udi mua kuenza nanku nganyi quel amour et puis ndi mumvue pour aller plus loin bua ne bana abu cette année ils étudient gratuitement. Badi balonga gratuitement, badi badia gratuitement. Uniforme ya ku Uniforme bitufu. aussi ya bitufu eyo. Fourniture scolaire bitufu. Eyo. Mpindieu muntu au musoutenir anyi ki musoutenir. Voilà la meilleure façon de soutenir la gratuité de l'enseignement et soutenir même le président de la République. Vous allez dire que vous les soutenez, mais vous les soutenez dans les réseaux sociaux, juste dans les commentaires, etc. Alors que vous avez de l'argent. Je ne cesse de dire ça. Bakasaye, vous avez beaucoup d'argent. Ndi mumona nzubu ya bena Kasai ku Tshinsansa me mudila muadi. Oui. Ndi mumona nzubu ya bena Kasai ku Manyema me mudila muadi. Bana betu luayi kuetu. Mbilejelu bimpa pandi mbiakula apa, mbilejelu bimpa bidi bikengela bua ne mudi muamba bimona mushindu wa yeye ku bi attirer bakuabu bua ne balue kuetu tumone mua kuenza malu manene. Oui papa. Bintu bionso bidi mua kuenjikibua bantu bobu bikale ne dijinga dia kubienza. Alors il faut kubikila anu bantu bua ne baheta muoyi, badi ne diba, badi ne mushindu, balua benze bintu bua kuambuluisha musoko eu. Bantu badi mua kuenza nansha mushinga, ku creer midimu. Supermarché katshia walu mu Mbuji-Mayi badi muyimona. Katuena dijinga normalement anu ne ma supermarché to. Kadi ni bintu bikela tuikala nabi, tuikala amu nabi. Koma ailleurs bidi koku kuneku du ame katuena dijinga. Tuasa super parce que mu Mbuji-Mayi kamuena super, wewe mumvu nzala muabi mpindieu. Il faut windila mamu ayi mbakuadi akusumbila nshima ushikudi. Kadi wewe supermarché udi mua kusumba tshiakudia dar dar kudi. Pourquoi vous dites que katuena ne mushinga? C'est important. J'insiste surtout ha bintu abi. Tudi bakidila ba tu recevoir Mbuji-Mayi si mbimea mu bimea bionso ebi. Pourquoi Lubumbashi kudi supermarché, Kolwezi udi demembre après Kasai Oriental udi ne mashi autant de supermarché. Madimi mina. Madimi ni Hein? transport. Transport Voilà. udi faible. Adi usembekene ne bantu bambula makalu ne majitu manene babuela nawu mu ville. Mbimpe ku faciliter transport awu bua bantu bikale bambula majitu mu mashinyi balua nawu munkatshi mua ville bua kumona mua kufila biakudia mu bantu badiemu anyi basumbisha biakudia abi. Kadi padi bantu bambula mushindu au nansha sante wabu kena muimpe to. Alors il faut ku imaginer ma formule onso adi a permettre bua ne kudi province adi developper rapidement. Province mudi appauvrir udi umona ma infrastructure onso atudi nawu adi anu a kala. Adi diba dimvua meme mulongi mu mu Mbuji Mayi emu. Quelque chose. Bon, bise yetu yalu ya Kasai Oriental nya bana betu nya bikala bu bikulu betu mu bidimu bilualua etc. Diyi kayi diudi wambila baledi ba bana ne bana bikala babanda mu bisamu? Bualu misangu mikuabu ba bungi misangu ya kumpala udi babuela. Meyi kayi manene adi wambila baledi ne bana badi babuela mu bise nansha kabidi ba personnel ba Mutombo Dikembe? Oui, ndi ngamba mu dina dia ye Mutombo Dikembe udi kayi koku to undi mulua kuleja mpala aha nunku, ndi ngamba ne bus eyi mmituma bua kuambuluisha bana ba mu Kasaï badi baya mu kalasa, ikale ibambula iya nabu ku kalasa, hadi kalasa kajika ibahingaja kuabu, ikala milamibue bimpe. Tuasakidila ba wetu bonso mukulumpa, tuasakidila ba wetu bonso badi batulonda, tutunuela tuasakidila. Ntshilejelu tshimpa, tutungulujayi kuetu, kuetu kakujimini, kuetu kuyi kutangila anu kumpala. Nuvua nulonda Dibue dia Kasayi, nyi tumonangana nenu musangu uluala kumpala. Tuasakidilayi. Tuasakidila kuetu. Tatu Dioka Faustin Mundi Mukole wa Bena Kabamba teleji musambu kudi bale culturel Tabalayi Gaston. Tatu Dioka Faustin Mundi Mukole wa Bena Kabamba. Ela Tolerant Ilunga wa Dioka. Gaston Mbayi wa Ntumba Ngala. Limbobu mwene kasi. Demokrasi ya Dioka. Eyela wa mamo chilembe ayi musomba lwa mwabagayi toleva wenyunaga swabu mwana ilungwa mamu chilembi wabajinenzaga bena bananga nende ela wa mamo mujiminazile ne mugombela mbaza eyela wetwele tambwakajila mupata mugunda wa yeyela wa chilembi anyinga shamakena munena bwalonji lwenda mukalo abangolela chitugulu bitatu wanyi kumungamba eyela wetwele ulazela baluma mwakulwata bilambela wa chilebyanyi wakalata shemiza mwakana neshimwe eyela wa mamo wakalwata sabata myakana ni lwembe eyela wetwele tutobunena bwa mpesa watilambela wa eyi wa mesu malala ngofi milala eyela wa mamo ela wanyi mufika ntamba bakunza Emmanuel Mwamba Brisley. Udamba nendila mwadwa lumba lumba ela wetwele twamba nendila mwadwa nyamagaye ela wa chilembyanyi ni mwadwa lumbwela chitunga wele eyela wa mamo chakangibishandike ngasi wa bantumba eyela wetwele nikuimba kwale lungushikila kwanyu mwatibawe Baba Junior Kakule International. Chambwaye nyundaga swabu mwana ela wa mawele mwene kabamba musamba lwa mwabagai sudi mwene kabamba wa chambwaya wabadi nendaga bena bananga bwenda udi wa mujikuna mwaganyi gwango zongo udi wa mujikuna jiji kwigila bwena ti ela ngwaku mazonzo adi maloka kumubwela twamba ningenza muni wa batumbe tutwa muso bwa mumulenda kwenu kudikelunda giye mulenda mwiya ela wetu ng'anyi wasabula ngulungu tambwagadila mupata mukunda wayi nyanzala nimbimi nyoka nikasuku chibanga ela wetu mbwa kusikuimba kwanyi sudi chulambwa mbwa kumulenda wabadinendaga bena bananga bwenu wikadi mwena mwadi mulanga mwena ndomba mudiminazile ne mugombela mbanza wikadi mwena kalozi muzu bwa bukalenga tambwaga. Badile mupata mukunda waya tudi mwene tshibangu abakalenga wabadi nenda kabena banangane. Ingénieur Francis Chauka. Ukalwamamo kidiba kulenga diakwela nsobo yela wani mwena mwadi musomba lwa mwabakayi tudi mwena mwadi abakalenga wabadi nenda kabena bananga bwenda tshampwaya tshakatobu Twamba ningenza munyi wa bantu Chakatobo chakatobo lala mwana Ela wetu uvwa kusikuimba kwani Wakumulenda nikelunda Wabajinenda kabena bananga bwe Ela mwene muchiwebwa cha mbonga Mudiminazila ni mukombela mbanze ela wani Chilebenyi uvwa kango bweluka Ela wetwele wabajinenda kabena Chilembi ngakumonwe Ela wetu ngakumonwe Chilengani ngakumonwe Ei ngakumonwe Les rassembleurs ingénieurs de son Stanley Yilunga SOS. Kiba kulenga ja kuimba kwani Ilunga mawele Kiba kulenga ja kwela so Mukalwa mawo Ilunga ba wa musomba lwa mwabakai Sujwa ba mwamba ni jiyoka Mudiminazile ni mukombela mbanza Eyela wa mawo Tambwa kadila mupata mukunda wani Sujwa wa bachidingi ni baloshi Dwamba ningenza muni wa batu Wabachidingi ni baloshi balengeshi babwe Ela wetu umvwa kusikwimba kwani Ela wabamushiya udi wamba ningenza muni wa batu Wabanda jowele mukala mwene nusuya Ela wetu umvwa kusikwimba kwani Wabanda jowele mukala mwene nusuya Wabajinenda kabena bana PDG Boss Bolingo. Hey moye nijiba kulenga ja kuimba kwani Toleka wa mamo Bayate bwaka musomo la mwaba kaye PDG JKM. Joseph Kabamba Mwamba. Frère Kaba. Toleka wa mamo wabajinenda kabena bananga bwenda Echilembi cha mwaje Kandingi baba benda ngasi ya mwana nete bwaka Docteur Christian Chipangu Muyembi. Musomba lwa mwabaka Debora wa mamwele Wandeka wanyu ubwa kusikwimba kwanyu Sudya kwa bantu chilo buntu kwenda nsanga Debora wanyu ubwa kusikwimba kwanyu Debora mukwa wandeka wanyu Mukwatilanda musomba bamwela nsomu Tudi chabanza mwene chidibi Udamba nendile mwadwa lumba lumu Chidibi ka Chimwe chakasai kene mwabewe Memo mwine uchochingila masai. Chimwe chakasai wateleka kuimbe Wanambila kwenu nganzi kukwimba Chimwe chakasai kene mwabewe Bana betu ngatele shai Rakasai nwatombe bileng Bana betu ngatele shai Bana betu ngatele shai Bali mubulama mulimo nwatele shai Bali mani bagati nwatele shai Bana ni bagole nwatele shai Bana betu nwatele shai Eleja tunambila tungile kuli muleng Bana betu nwatele shai Bana betu nwatele shai Tunambila tungile kuli muleng Wali tungajetu mwetu mulemu Mukasai wetu Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kassai.